Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah d timxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK, am akken twalam iḍelli, tarbaɛt-nneɣ texdem l'essentiel, anda terbeḥ tarbaɛt-agi n Muludya Lbeyyeḍ s tlata yiswiyen ar yiwen, iswi i d-yewwi Buɛaliya akked Mwaqi akked Buxencuc, aytmaten. Tarbaɛt n la JSK tettraǧu-tt timlilit ass n lexmis, ncallah ad tili d timlilit nniḍen tuɛer mliḥ mliḥ i l'équipe-nneɣ zdat terbaɛt n Muludya n Wehran. Akken tarbaɛt n la JSK timlilin ad telɛeb Tizi Uzzu, ad telɛeb contre Lmuludya n Lezzayer, ad d-tawi tarbaɛt n Beskra, aytmaten. Timlilit diɣ yuɛren ad telɛeb contre Magra, aytmaten, di lstad n 1er novembre di Tizi Uzzu. Sinna tarbaɛt n la JSK tesɛa les déplacements diɣ ɣer berra n wannar-nneɣ, ad ilint temliliyin weɛrit mliḥ, anda ara nruḥ ad nelɛeb contre Sṭif, ad nruḥ ad nelɛeb contre Ṣṣawra, ad nruḥ ad nelɛeb contre Amal Arbaɛ. Timlilit taneggarut ad tt-nelɛeb contre CRB, aytmaten. D tigi d timlilin i mazal i terbaɛt n la JSK. Tura, l'essentiel, timlilit n Muludya n Wehran, ad d-nawi deg-s 3 points, aytmaten, bac ad d-neffeɣ au moins di la phase rouge-agi, imi acḥal ayagi tarbaɛt n la JSK ur tessaweḍ ara akka ad teffeɣ di la ligne rouge-agi, aytmaten, nessufri, nɛeṭṭel bac nuyi-d akka ciṭuḥ di le classement. Atan deg wasmi d-yuɣal usleɣmay Yusef Buzidi, tebda terbaɛt-nneɣ tesnuffus-d akka ciṭuḥ. Ma twalam, aytmaten, la direction n Yazid Yaric, nniɣ-awen-d belli xedmen retard, ihi ur kkisen ara asleɣmay Milud Ḥemdi. Ur d-heddreɣ ara ɣef les choix n Ɛebdelqader Ɛemrani neɣ Ǧuziriga neɣ wigi, mais problème asmi ad wwin Milud Ḥemdi d wagi akk i s-ikemmlen i terbaɛt n la JSK. Anda ma twalim Ben Ṣafi, aytmaten, yeṭṭef tarbaɛt n la JSK di snat temliliyin, yewwi-d 6 points, anda Ḥemdi yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, aytmaten, di sebɛa temliliyin, yewwi-d ḥaca 5 points. Sebɛa temliliyin ad d-tawiḍ 5 points. Llan wid ileɛben snat temliliyin, wwin-d 6 points, am Ben Ṣafi. Ma nuɣal-d ar Buzidi, aytmaten, atan trois matchs kan, yewwi-d 7 points, aytmaten. Ça veut dire la direction n Yazid Yaric ɛeṭṭlen bac ǧǧan asleɣmay-agi Milud Ḥemdi. Tili-agi acḥal-agi i kent-kkisen usleɣmay-agi. Tili tarbaɛt n la JSK ass-agi-nni attan leḥwal-ines gerrzent. Ma nuɣal-d ar la compétition tafriqit, am akken twalam, timlilit contre Ṭṭaraǧi, ɣas akkenni yella-d ccwal di temlilit-agi, mais zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli Ḥemdi, aytmaten, yesruḥ timlilit n terbaɛt-agi n Ṭṭaraǧi, yesruḥ, ay atmaten, demi-finale facile. Anda twalim tarbaɛt-agi n Ṭṭaraǧi texṣer contre l'équipe n Ahli Lmaṣri, sufella n stade-nsen s tlata yiswiyen ar wulac. Ça veut dire tarbaɛt-agi n Ṭṭaraǧi, ay kan d asleɣmay-agi i iǧehden di temlilit-nni, tili tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal s la victoire, ɣas akken llant-d cwiya lmacakil di temlilit-nni, mais ay kan d l'entraîneur iǧehden dinna, tili ad yuɣal s rrbeḥ, aytmaten. Twalam Buzidi iḍelli 90 dqayeq, netta ad yeɛyaḍ ɣef imyuraren-is, iɛeggeḍ ɣef Ɛlili, iɛeggeḍ akk ɣef imyurar, aytmaten. Ɣas akken les déclarations i d-ixdem, yenna-ak ɛyiɣ, helkeɣ, yewwet-it ubeḥri, aytmaten. Mais asleɣmay-agi ur yeqqim ara ula dqiqa. Dagi kan ad twalim belli même l'entraîneur ileɛɛeb ddur, aytmaten. Asleɣmay Milud Ḥemdi, des fois ur t-nettwali ara akk, aytmaten. Ɣas d les matchs-agi n championnat, ad yeqqim, ad yeṭṭef takwat, ad yeqqim ccɣel n Saɛdan zik-nni. Saɛdan yesɛa yiwen ulibarak-nni yettaṭṭaf deg-s akkagi, mi ara tleɛɛeb l'équipe nationale, ad yeṭṭef akkagi, ad yettraǧu. Akken Milud Ḥemdi, aytmaten. Ma yekker-d dqiqa kan, ad yuɣal s amḍiq-is, mais Buzidi ad ibedded, ad ihedder i yimyuraren-is arma tfuk temlilit. D annect-agi i yemxallafen ass-agi. Ma nuɣal-d ar uxṣim n terbaɛt n la JSK, Lmuludya n Wehran i yeṭṭfen amḍiq wis tmanya, 30 points, aytmaten. Tarbaɛt n la JSK, timlilit-agi ilaq ad tt-terbeḥ, axaṭer nekkni aql-aɣ deg umḍiq wis 14, aytmaten, s 24 points. Ma d agla nerbeḥ timlilit-agi, ad nuɣal 27 points, qqiment 3 points kan déjà, bac ad neqḍeɛ Lmuludya n Wehran. Ça veut dire la chance ur ilaq ara ad tt-nḍegger, aytmaten. Nettmenni akken imyuraren-agi ad ilin deg wass-nsen diɣenna i tikkelt nniḍen, axaṭer les matchs-agi akk ad nelɛeb, aytmaten, am akken d-yenna usleɣmay Yusef Buzidi, yenna-d belli les matchs-agi akk d les finales i terbaɛt n la JSK. Nettmenni akken imyuraren-agi ad xedmen timlilit am akken i tt-xedmen iḍelli zdat terbaɛt n Muludya n Lbeyyeḍ, akken ara xedmen timlilit icebḥen zdat terbaɛt n Muludya n Wehran, axaṭer timliliyin-agi i nesɛa di stade n 1er novembre di Tizi Uzzu, ilaq ad ten-profiti, aytmaten, maximum akken ad d-nawi les points deg-sent. Umbeɛd ad d-nawi à l'extérieur, aytmaten, 1 point neɣ 2 points, yelha i terbaɛt n la JSK akken ad neqqim deg uḥric amezwaru, mebla ma nettraǧu leḥsiban nniḍen neɣ les équipes nniḍen, aytmaten. D wagi l'essentiel, yewwi-d ɣef imyuraren-agi ad xedmen di lbal-nsen, ur ttlacin ara arma d ddqayeq tineggura. Ad d-nuɣal ɣer lḥaǧa nniḍen, aytmaten, di la vidéo n wass-agi. Nemmeslay-d yumayen-a ɣef la photo i d-ijemɛen Ɛaziz Xeyyal akked Nassim Ben Ɛebderreḥman akked Ɛacur Cellul. Nemmeslay-d akkenni tura la direction-agi-nni tajdiṭ, aṭas n wid i ixeddmen di la direction-nni n Crif Mellal. Nniɣ-awen-d aṭas lɛibad ur nebɣi ara annect-agi-nni, axaṭer nutni ttwalin belli la direction-agi tajdiṭ ulac d acu n lfayda ara d-tawi, ccɣel ayen texdem la direction iɛeddan ɣef uqerruy-nsen Crif Mellal, d annect-nni ara xedmen wigi, qqaren-ak belli d lbricolage, qqaren-ak belli tarbaɛt-nneɣ ur tettamiliuri ara s lxedma-agi. Tura nekk ṛṛay-iw fkiɣ-t-id acḥal ayagi, nniɣ-awen-d wagi mačči d changement ar ɣur-i nekkini, axaṭer changement ilaq ad nezwir ay atmaten di la base, axaṭer les actionnaires-agi nekkini d wigi akk i yerwin tarbaɛt n la JSK akked ssiyasa-agi, d wagi d aproblème ameqqran. Ass-agi mačči d aproblème n Ɛacur Cellul neɣ d aproblème n Ɛaziz Xeyyal, neɣ axaṭer nniɣ-awen-d ma tafem yiwen am Nassim Ben Ɛebderreḥman ay atmaten ixdem akked Ḥennaci, ixdem akked Yazid Yarican, ixdem akked Crif Mellal, tura ixeddem akked Ɛacur Cellul. Dagi kan ad twalim belli aṭas n les intérêts i yellan ay atmaten. Nniɣ-awen-d même les actionnaires-agi ttemsefhamen bugar-asen, ḥaca nekkni s les supporters nettnaɣ bugar-aneɣ, nettarra, nettemyergam bugar-aneɣ, nutni bugar-asen akk ffren-tt ay atmaten, nutni bugar-asen akk ɛedyan, affaire-nsen akk sselḥawen-tt. Ma nuɣal-d ar Ɛaziz Xeyyal ay atmaten, am akken twalam, d amdan iḥemmin ay atmaten la JSK, d amdan yettɛawanen l'équipe-nneɣ. Nwala-t asmi yella d Crif Mellal ay atmaten, yefka-d tadrimt di 2018-nni, iɛawen l'équipe, netta d mmi-s la Kabylie ay atmaten. Akken diɣen asmi tella la direction n Yazid Yarican, ur t-ǧǧin ara akken ad yuɣal d actionnaire ay atmaten, ur t-ǧǧin ara akken ad yekcem s tedrimt-is, ur t-ǧǧin ara, bloquin-t. Ɣas akken tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ tadrimt imir-nni, ɣas akken tarbaɛt n la JSK imyuraren ur ttwaxellṣen ara, mais ur ten-ǧǧin ara ad kecmen. Même Ɛacur Cellul-agi asmi tella la direction-agi n Yazid Yarican, bɣan ad t-bloquin acḥal n tikkelt, yeɛreḍ bac ad yekcem comme actionnaire ar terbaɛt n la JSK. Ɣas akken d ameddakel-nsen ay atmaten, mais smaẓayen Ɛacur Cellul ur d-ikcim ara d actionnaire ar terbaɛt n la JSK, mi tt-icerrew merriɣet ay atmaten, ikcem-d comme actionnaire. Tura ccarika-agi n Mobilis rran-t ay atmaten d le président n terbaɛt n la JSK ajdid, akken i wwin Brahim Zafour, twalam d lmanager, akken diɣen Ɛaziz Xeyyal ay atmaten, directeur général n terbaɛt n la JSK. Nettmenni akken imdanen-agi ad d-fken le plus ay atmaten, nettmenni ncallah imdanen-agi même ad kecmen d les actionnaires ay atmaten, xaṭer wigi sɛan tadrimt, mačči am les actionnaires-agi i yellan akka tura, ur sɛan tadrimt, ur ttɛawanen l'équipe. Ɣas ad teḥṣel l'équipe ay atmaten, ur ten-ttɛawanen ara. Lkunt acḥal-agi yebluki, ur zmiren ara ad t-débloquin. Ɣas akken les actionnaires d 14 neɣ d 15 yid-sen, ur ssawḍen ara même pas ad débloquin lkunt. Aṭas n tedrimt ay atmaten iḥwaǧ l'équipe tarbaɛt n la JSK ad xellṣen imyurar, ad ɛawnen imyuraren-agi di les moments difficiles, akken ad twalim ad yeɛbef le maintien. Mais les actionnaires-agi ur ssawḍen ara akken ad d-mudden afus n lemɛawna i terbaɛt-nneɣ. Qqimen-d ay atmaten mebɛid ad ttferriǧen. Mais mi ara tili l'assemblée, ad yili akkagi tewweḍ-ten ay atmaten, ar win ad ten-tewweḍ-ten lxedma-nsen akken ad ten-tekkseḍ neɣ ad d-azzin ay atmaten, ad d-azzin ad ẓren d acu i d aproblème. Mais bac ad d-ɛawnen, ad d-fken, ad d-mudden, ulac. Tura les actionnaires-agi ur ttmuddun ara, ur ttɛawanen ara, ur ttaken ara, i wacu-ten ara? D wigi i yessawḍen tarbaɛt n la JSK lḥala-agi tura. Ɛaziz Xeyyal ay atmaten, neẓra belli d amdan yesɛan tadrimt, neẓra belli ad d-yefk le plus ay atmaten, d imdanen-agi teḥwaǧ terbaɛt n la JSK, mačči d yiwen am Racid Azwaw neɣ am wiyiḍ, d wigi teḥwaǧ terbaɛt n la JSK, sɛan tadrimt, ssnen d acu mi qqaren ddabex, ilaq ad ten-nɛawen akken ad d-asen yimdanen-agi. Tura le changement ay atmaten, nniɣ-awen-d iḍelli, mačči d le changement wagi nruǧa di ccarika-agi n Mobilis ay atmaten, axaṭer le changement n ṣṣeḥ ilaq ad yebdu s wadda di la base, ad nettoyen akk wigini, ad ruḥen akk wigini, ad tebdu terbaɛt n la JSK ad tt-id-bnun di lsas ay atmaten. Xaṭer bac ad tekkseḍ le président, ad d-tawiḍ le président, neɣ ad tekkseḍ directeur général, ad d-tawiḍ wayeḍ, neɣ ad tekkseḍ directeur sportif, ad t-tbeddleḍ, neɣ mačči d wagi d le changement ay atmaten. Tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ le changement ay atmaten di la base. Am akken twalam, Ɛacur Cellul ixdem-d les déclarations mi tfuk temlilit-agi n terbaɛt n la JSK contre Lbeyyeḍ, anda d-yenna belli yettɛawan imyuraren-agi, imeslay yid-sen, yettmotivi-ten ay atmaten akken ad xedmen timlilin timeqqranin. Même asleɣmay Yusef Buzidi anda d-imeslay même ɣef les salaires n yimyurar-agi, anda d-yenna belli même le président-agi-nni yettmotivi les joueurs-agi, ama d les salaires, ama d ayen tama d les primes de match aytmaten. Anda ma nuɣal ar deffir, ad d-tafem belli aṭas i d-yettmeslayen les pages aytmaten akken imyuraren-agi, c'est bon, ur sɛin ara ḥetta d problème di les salaires-nsen. Ttwaxellṣen, ccarika-agi n Mobilis tefka les salaires. Wellah ma d-nuɣal ar deffir aytmaten, ad twalim akk annect-agi merra partajin-t-id, tura balak akk ad tkecmem ad tafem belli supprimin akk les partages-nni d-partajin ɣef imyurar-agi ttwaxellṣen, ɣef imyurar d ayen wwin akk les primes-nsen, ɣef imyurar. Ad twalim belli aytmaten imyuraren ur ttwaxellṣen, imyuraren ur sen-fkan les salaires-nsen, imyuraren wacemma ur d-iḍer ara. Xaṭer nenna-yawen-d acḥal d abrid i d-nettmeslay, mačči ḥaca nekk i d-imeslayen. Nenna-yawen-d ulac la preuve belli imyuraren-agi ttwaxellṣen. Imyuraren ur ttwaxellṣen ara, même lmural-nsen iṣubb aytmaten. Asmi d-yusa Yusef Buzidi, yekkes akk annect-agi, yekkes l'idée-agi, les salaires aytmaten, xaṭer yeẓra belli d tarbaɛt-nneɣ ilaq ad teqqim di première division. Mbeɛd, les salaires-nsen iban ad ten-awin. Ncallah Ɛacur Cellul aytmaten d ccarika-agi n Mobilis, ad sen-fken les salaires-nsen i yimyuraren-agi, ad ten-ɛawnen, ad ten-motivin aytmaten, ad sen-fken les primes de match, axaṭer s tigi bac ad tsellek terbaɛt n la JSK. Nwala-d Yusef Buzidi aytmaten ixdem-d le groupe di terbaɛt n la JSK. Même wid yettɣaman aytmaten di le banc, nwala-d mi ara markin iswi, ttenkaren-d, ferḥen aytmaten akked l'équipe. Mačči am zik ad imarki yiwen iswi, ad tafeḍ amyurar-nni yeqqimen di le banc, yerfa, ad s-tiniḍ acuɣer yerfa, amer yettaf d netta ad ikecmen, amer yettaf d netta ara ileɛben, xas ur d-yettak ara le plus, amer yettaf d netta ara yeqqimen di l'équipe. Mi ɣer Yusef Buzidi, ini-awen-d xaṭi. Nenna-yawen-d win ara ileɛben, win ara yeṭṭfen amḍiq-is, ilaq ad d-ikker zik aytmaten. Les déclarations n yiḍelli, yenna-yak l'équipe type aytmaten, yufa-tt-id Yusef Buzidi, mačči am usleɣmay Milud Ḥemdi, 4 cchur aytmaten, 4 mois, mazal ur d-yufi ara imyuraren 11 ara yes ilɛeb di temlilin. Nettwali-d chaque fois d abeddel, mi Buzidi aytmaten yeẓra l'idée n yimyuraren ara tesɛa d-ikcem, yenna-yak ur ttbeddileɣ ara, yenna-yak zemreɣ ad leɛbeɣ yis-sen imyuraren-agi arma tfuk la saison. Ça veut dire abeddel-agi aytmaten yesɛa lmeɛna, abeddel tura bac ad tebdiḍ amyurar, ilaq win akken ad teskecmeḍ, ilaq ad k-d-yefk le plus. Mačči ad yili umyurar ad teskecmeḍ ur yewjid ara, ad teskecmeḍ yiwen am Zerdum di temlilit ur yewjid ara. Yif-it ma teǧǧiḍ Mwaqi ad ikerrez aytmaten armi les dernières minutes akkagi. Yusef Buzidi, akkagi i d lɛeqliya-ines. Nettmenni tura tarbaɛt n la JSK ad terbeḥ timlilit-agi zdat terbaɛt n Muludya n Wehran. Mbeɛd aytmaten ad nxemmem i le déplacement ayaɛen mliḥ mliḥ, ad nruḥ ar Sṭif akken ad nqabel tarbaɛt-agi n Wifaq Sṭif i ileɛben f championnat aytmaten. D wagi kan ihi la vidéo n wass-agi, nettmenni-awen lxir di lehna ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. À la prochaine ncallah. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne Karim DZ Info akken ad ken-in-naweḍ ujdi di la chaîne ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas ɣef le soutien-nwen. Bqa ɛla xir.